Sal kisa swkang Bilonia Kodamtola amchaio fire service ni sebuk khlai tongnairokno choprokmani kisa swk amchaini lukurok abono twiwi thanao FIR khlaimani yagulo tini borokno romkha police. Norok nugwi mankha thangnaini a patimung, obo hai kheno fire service ni sebuk khlai tongnairokno riphrikmani tei borokno choprok laimani. O salni patimungno twino tini khe borokno rutugwi romjakha. গত 8/4/2022 ইংরেজি তারিখে বিলোনিয়া fire service station থেকে একটা মামলা বিলোনিয়াতে অভিযুক্ত করা হয়। সেই মামলার ভিত্তিতে একটা ওসি পিএস একটা মামলা নেয় থানাতে। সেই মামলার ইনভেস্টিগেশন আমাকে দেওয়া হয়। সেই অনুসারে আমি গত 10/4/2020 ইংরেজি তারিখে তিনজন অভিযুক্তকে আমি অ্যারেস্ট করি। আজ ওনাদেরকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে।